Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗ уйрӑм ҫынсен пӗлтӗрхи пурлӑх налукӗсене тӳлесе татмалли кун. Патшалӑха хывмалли укҫана вӑхӑтра памасан штрафсене пула унӑн виҫи ӳссе каять. Ҫакна кашнинех пӗлме тивӗҫ. Предприятисен йышӗнче те налук тӳлессинчен пӑрӑнакансем пур. Шупашкарта ҫакнашкалсем 30 ытла. Вӗсенчен тӑваттӑшӗн яваплӑ ҫыннисен налук инспекторӗсемпе тата суд приставӗсемпе калаҫма тиврӗ. Ӗҫ тумӗ ҫӗлекен «ДИМ» компанирен бухгалтер килнӗ. Вӗсен налуксемпе страховани тӳлевӗсемшӗн 400 пин тенкӗ парӑм. Финансист пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑтам ӗҫ укҫи 14 пине яхӑн. Пӗтӗмпе 65 ҫын тӑрӑшать. Парӑмсене вара вӗсем ларӑва киличчен тӳлесе татнӑ-мӗн. Анчах патшалӑх тытӑмӗнче ҫакна ӗнентерекен пӗр хут та курман. Официаллӑ хутсем тӑрӑх вара кунта 40 ҫын кӑна вӑй хурать. Вӑтам ӗҫ укҫи 3787 тенкӗ. Ытти укҫине конвертпа тӳлетӗр-им? тесе ыйтрӗ Шупашкарти налук службин тӗп инспекторӗ. Кун пекки пулма та пултараймасть, хуравларӗ бухгалтер. Пӗр-пӗрне хирӗҫлекен хисепсем ытти компанисен доклачӗсенче те палӑрчӗҫ. Кун пекки ан пултӑр тесе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алексей Маклыгин парӑмсен тӳлевӗсене ҫирӗплетекен хутсене вӑхӑтра тӑратмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев.